Talofa, talofa, talofa lava, malo le soifua, malo lava le onosai i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, ae usu mai loa lau faafofoga i se faaopoopoga lea i tatou tala mai Samoa i lenei foi aso lulu. Ia, o le ogatotonu o lenei foi vaiaso i tiute ma faiva o lo o feagai ai ma le mamalu lautele o si o tatou atunuu. O le taeao nei la le itula e 5 i le vaveao lea na osofaia ai e leoleo se fale i Vaigaga e pei ona masalomia o lo o faatauina ma umia faasolitulafono ai fualaau faasaina o le aisa. I se fonotaga ma le au tusitala i le aoauli nei na saunoa ai le Afioga i le Sui Komesina o Leoleo ia Leiataua Samuelu Afamasaga, o lenei osofaiga na mafai ona maua mai ai ia ni taga pepa laiti iila e fitu o lo o i ai fualaau faasaina o le aisa, o se tino i tupe e silia ma le $4,000, o le fua e fuaina ai le mamafa o pepa aisa ia e fuaina ma faatauina atu faasolitulafono i tagata, atoa ai ma le tele ma le anoanoai o masini faatekonolosi e pei o komipiuta, DVD, o drones, laptop, atoa ai ma telefoni feaveai ma isi lava meatotino e pei o sipika ma le anoanoai o mea na faapea ona saunoa ia Leiataua na maua mai lenei osofaiga lea o lo o faaauau ai suesuega a leoleo. Na saunoa Leiataua o nei meatotino o le a matuai suesue lelei e leoleo e mafai ona maua ai faamatalaga i nisi o tagata e ana pe e ono toe faafoi pe afai o meatotino e tatau ona toe ave i tagata e ana nei mea pe a faapea e kilia atu e leoleo. A o nisi o nei meatotino o le a fesoasoani malosi e maua ai nisi faamatalaga i nisi foi o tagata o lo o auai faatasi i nei faiga faasolitulafono. I lana saunoaga sa faaalia ai e Leiataua e toafa i latou lea ua taofia e leoleo ma molia i moliaga o le umia faasolitulafono o le laau faasaina o le aisa, e aofia ai ni alii se toatolu e i le va o le tai 30 35 tausaga le matutua, atoa ai ma se tamaitai e toatasi. O isi alii e toalua o lo o faamauina na falepuipui muamua i soligatulafono lava nei o le umia o fualaau faasaina. O lo o taua foi e le Afioga i le Sui Komesina o Leoleo ia Aupaau Logoitino Filipo, o se tasi alii taofia lea o lo o sailia e leoleo i le taimi nei e suafa ia Rocky Crichton, e faapea sa i ai i le fale lea i Vaigaga i le taimi a o le i oo atu le osofaiga a leoleo, peitai, e oo atu le osofaiga ua sola o ia. O lo o aumai ai fautuaga a leoleo i le alii lea e pei ona sailia ina ia toe foi atu, aua e le mapu lava leoleo e sailia o ia. O le alii lea o Rocky mo le silafia e le au faafofoga e faapea sa tatala faasolitulafono e se tasi o Sui Resitala o le Faamasinoga i le vaitau o aso fiafia. Ma o le mafuaaga lea o le matala i tua ma fiu ai leoleo e toe saili, a o lea o lo o faatalia lana mataupu i le Faamasinoga i moliaga lava nei o fualaau faasaina. I se tusi ua faapea ona taulimaina e a tatou tala mai Samoa e pei ona saunia e le Asosi o Fomai po o le Sosaiete a Fomai a Samoa, le Samoa Medical Association, sa tusia lea i le aso 29 o le masina ua mavae o Ianuari, agai i le Minisita o le Soifua Maloloina, le Afioga ia Valasi Luapitofanua Tafito Selesele, faapea ai ma le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa, o le Kapeneta, faapea ai ma sui o le New York, o le Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ma isi. O lenei tusi e pei ona avatu i le Peresetene o le Faapotopotoga o Fomai a Samoa ia Doctor Gogosina Epeleilevaai Atropa Peladonna Potoi, o lo o faaalia ai ni itu taua o lo o ua agai ai le Samoa po o le Samoa Medical Association e tatau ona faamamafa e le faigamalo aua lava le saogalemu o le atunuu. O lo o taua i lenei tusi e toe faamanatu le faamaoti lea e toe faama e toe tuuina mai faamatalaga e ala i le faamai oti e pei ona maliliu ai le silia ma le 20% o tagata Samoa i le 1918. Ma o lo o taua ai o lenei vaa e pei ona aumai ai lenei faamai oti i Samoa, sa le i taliaina e le motu tuaoi o Amerika Samoa i lena vaitau i ona laufanua, ma sa malupuipuia ai soifua o tagata uma o le territory ona o faaiuga sao sa faia ai. O lo o faamanatu mai ai foi i lenei tusi le misela e pei ona aafia ai Samoa i le tausaga e 2019 ma maliliu ai le oo atu i le 80 nai pepe ma tamaiti o le tulaga i le ona o le tulaga i le maualalo o pasene o tui puipui o tagata Samoa. O lenei asosi o fomai a Samoa o lo o aofia ai le oo atu i le 110 fomai tumaoti faapea foi fomai mo le lautele o le atunuu lea e pei ona aumai le latou fautuaga i nisi o vaega e tatau ona tagai totoa i ai le Afioga i le Minisita aemaise o le Palemia ma le Kapeneta. O lo o aumai ai le latou fautuaga malosi e ala i le tulituliaupu pea o suesuega i le mamalu o le atunuu e ala i fautuaga faapitoa mai fomai o lo o i ai le silafia i le faatinoina o faiga o sailiiliga ma suesuega faapitoa mo tagata o le atunuu ua aafia ma e le i aafia foi, ina ia mautinoa o lo o puipuia Samoa mai lenei faamai matautia. I lenei lava tusi o lo o tuuina mai ai foi fautuaga ma le faamanatu a lenei asosi e faapea e ui e le i ai se tagata o le atunuu o faaalia ua aafia i lenei faamai po o se community transmission, ae tatau lava ona puipuia le atunuu e ala i le tutū faatasi e faatino auala uma e tatau ai aua lava le tee atu i lenei faamai. O lo o augani mai le asosi lenei, o le taimi nei ua tatau ona mautinoa ua faia uma tui o tagata o Samoa lea e tatau ona tui, e le gata i le tui muamua a o le tui lona lua o le Koviti. Aemaise foi o nai fanau e amata mai le 17 tausaga agai 12 ua tatau ona mautinoa ua tui uma i latou. O lo o fautuaina foi le tatau ona faia loa o ni tui o nai fanau lea i lalo mai le 12 tausaga agai le 5 tausaga, ina ia mautinoa o lo o saogalemu ma puipuia lelei nai o latou ola mai lenei faamai. O lo o aumaia foi se tuualalo i le asosi lenei i Matagaluega o le Soifua Maloloina i ni auala ina ia mautinoa e vave ona oo le tui lona tolu po o le booster vaccine i le atunuu ma mautinoa ua maea ona faia muamua tui a tagata faigaluega uma o lo o muaau i lenei galuega fita e pei ona tuuina mai e tatau ona 6 masina o le tui lona lua faatoa mafai ona faia le tui lea o le booster. O le tumama lautele o lo o aumai ai foi le faamalosiau a le asosi i tagata o le atunuu ma se i tautuana e soia le faatalale ae tausisi i talifofoga, fafano mamao lima aemaise o le mita faatulagaina ia tausisia pea. O le tala mulimuli i le maea i le lua vaiaso o felafolafoaiga o pasia ai e le Palemene le Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe 2021/2022 e 21 miliona i le po anapo. O lo o aofia lenei Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe le 1.6 miliona mo totogi o faipule o le Palemene. O tupe o totogi lea sa tatau ona maua ia Aperila ma Me o le tausaga faaletupe ua mavae. E 9.5 miliona tala le ua faaagaaga mo galuega fesoasoani ma puipuiga o le faamai o le Koviti i le atunuu e pei ona ua aafia ai Samoa. O lenei Tala Faaopoopo o le Tupe o le a faatupeina e tauala mai tupe faameaalofa faaopoopo po o grants mai paaga e oo atu i le 19.47 miliona tala, atoa ai ma se tupe e oo atu i le 4.67 miliona tala o fetuunaiga o seleni faaalu o le tausaga faaletupe talu ai. E $4 miliona tala lea ua faaagaaga mo le Pulega o Suavai faapea ai ma Faalapotopotoga o Malosiaga Tau Eletise, aua lava poloketi faaauau i fesoasoani mo le mamalu lautele o le atunuu. E $320,000 lea ua faaagaaga mo taavale faapitoa o malo faaaloalogia po o VIPs mai atunuu mamao i taimi e malaga mai ai, ma o lea ua tuuina atu i le vaaiga a le Matagaluega o le Va i Fafo. O le isi tino i tupe lea ua fuafua e tuuina atu ma fetuunaiga o totogi e pei ona pasia e le PSC o tagata faigaluega a le Malo lea e oo atu i le silia ma le $7,000. $830,402 lea ua pasia i lenei Tala Faaopoopo o le Tupe mo lisi i Otahuhu i Niu Sila. O lenei lisi o se fanua ma le fale na faatauina e avea ma nofoaga o maketi o fefaatauaiga o oloa lea e auina atu i Samoa mo Niu Sila. O nei maliega o lenei lisi sa faia ma le Faapotopotoga o Taui o Faalavelave Faafuasei ma e totogi taimasina. I lenei lava Tala Faaopoopo o le Tupe, latalata i le 200,000 lea ua faaagaaga mo le tofiga o le Failautusi muamua, First Secretary, a Samoa i Canberra, lea ua fuafua e amatalia lenei tofiga i se taimi e le o toe mamao. E 50,000 seleni lea ua fuafua mo polokalame e tetee atu ai lava i sauaga o tina ma tamaitai ma fanau i tua i nuu ma afioaga. 26,000 lea ua faaagaaga aua lava le faasaoina mai o lenei laau taua o le niu i Samoa. Ua fuafuaina foi se seleni e silia ma le 100,000 i le faigamalo ina ia fesoasoani ai mo suesuega faapitoa i fanau o lo o faafaigaluegaina e saili seleni po o le Child Labour Survey ona o le a lea o le a faatautaia e le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. O lo o aofia ai foi lenei paketi faaopoopo le 120,000 aua lava le atinaega o itu tau faatoaga, lea ua fuafua ai se feed mill po o se vaega nofoaga faapitoa e fausia ma gaosi ai mea taumafa mo mea fafaga. Atoa ai ma le latalata i le afa miliona lea o le a tuuina atu i le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui mo le fausiaina o se pa faapitoa aua lava le fanua o lo o i Salelologa, lea ua maea ona fuafuaina e fausia ai se ofisa tutotonu fou o leoleo i le motu tele i Salafai. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o paaga Loa Bay, ia o se taumafaiga lena e ala i se otootoga, ia o mea foi o lo o tutupu, le gata i upufai a Malo, le Palemene, ia a o tulaga lava e pei ona i ai tiute masani a leoleo, le saogalemu o le atunuu, ia lea foi ua toe maua ai nei osofaiga. Ia e le o mafai lava ona mapu le sailia o i latou o lo o soli pea le Tulafono, e ui o lea e ave le faamuamua i le taimi lenei i puipuiga o le faamai, ae le o mafai ai ona tuua tiute taua o nai malu o le Malo. Ia, a o nisi na o faamatalaga ma tala fou po o tala mai Samoa i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu, maua se isi ona faaopoopoga i le aso a taeao pe a aulia le alofa o le Atua i so outou soifua ma se ola vaivai o lenei auauna. Ae mo le taimi nei, manuia tele lavasiga o lo o feagai ai ma le atunuu. Faasoifua ia.